Committee borom gwnang Ramakanta Debbarma no swagatam bhashan rwna bagwi. Sabha, o bazar sabhani tini tongkha hwnkhe IPFT no sarkar no hoite ongkhorwi rohordi, nwng jodi muchungwi tongo hwnkhe IPFT no sarkar no hoite norok siddhanto nadi, chini kuno apotti kwrwi. Phiyaba chwng tini norokni thani o omono kok rwi kwlangwi thanai. Bidhan Sabha o IPFT thangmani uddesyo sudu sarkar achugwi AC chawi guri tongnani bagwi ya. Sudu Bidhan Sabha o thangmani uddesyo MLA ni batta manani bagwi simi ya. Hai khe bo sarkarni batta nanani bagwi simi ya, takhuk tei bukhuk song. Norok tekto kosto bo tongo chwng sai mano. Norok belai tekto bo tongo chwng sai mano. Norokni tektoni bagwino chwng tini sara Tripura rajyoni bororokni thani o tini omo hai uanama singsa samung tangnani bagwi siddhanto nanani thangwi tongo, takhuk tei bukhuk song. Tini hai jorao Guwahati o achuk laijak North East Democratic Alliance partner rok, aroni puriya neta rok khai sao tamo hwnwi IPFT rok bo sak chinangya, IPFT rok kusi kwrwi kha, IPFT ni kok kunu kisi choliya. IPFT neta kuno value si kwrwi. Nwng himot jodi tongkha hwnkhe, nwng jodi khlai mano hwnkha hwnkhe, tini khwnani bisingo nwng chini Tripura rajyoni Bidhan Sabhani sarkar achukmani jagao sei sarkarni hoite nwng tikhlai phunugwi naide IPFT no. Neta bo achuk laijak tini. Miyaphani chini netani program, hai ba program ni CM, Chief Guest bo tamo hwnwi message riba. Uttor Purbanchal no, bishes khlai Tripura rajyoni Tiprasa rokni bagwi, uanama singsa samung tangnani bagwi siddhanto najak tongo, abo bwskango karjokari khlainai. Tamono Jammu Kashmir ni, Jammu Kashmir tei Ladakh no within 60 second ni bisingo siddhanto nawi Parliament o tini siddhanto nawi sara Bharat borsho no kwlwi ri tongwi rikha. Tripura rajyo o tabuk baksa sabo tamo hwnwi NRC de chalu khlai rijakno, hai khe le chwng sorbonas wngwi thangsinai. Hai khe Tipraland de khagwi rwno, ADC area ni bisingo Tipraland de rwi rwno, hai khe bo chwng tini Tripura rajyo o chwng pother bikhai wngnai. Tamoni bagwi wngya tongnai ba? Amit Shah sir ni thani o chwng kaisa prostab rikha. Tamo hwnwi prostab? 1949 salo 15 October o Maharani Kanchan Prabha Devi yagrani yabar lal kali bai signature rimani Tripura rajyoni Tiprasa rok kuno din no o rajyo o tini pother bikhari wngthung hwnwi Maharani Kanchan Prabha Devi Bharat bai macha rwmani kwrwi hwnwi chwng sei Delhi o thangmani jorao North East ni Zonal Minister Doctor Jitendra Singh ni thani bo chwng saka. Aboni yagulo Tribal Affairs, Government of India ni tabuk ni kwtal Minister Arjun Munda ni thani bo chwng saka. Chini itihas tongo, Jharkhand no alada rajyo khlaimani karon tamo? Norok Jharkhand alada rajyo mani abo norokni ostitto ni bagwi norok alada rajyo khlaikha. Chwng bo tabuk Tripura rajyo bo Tiprasani ostitto no rokha khlaina bagwi alada rajyo sanai tongo. Tabuk Tripura rajyo bo jodi alada rajyo sanmani jagao kebo jodi bokhorokni thwk kajagwi tongo hwnkhe, bokhorok motokjagwi jodi tongo hwnkhe, 1950 salo 15 October ni salni hai Tripura rajyo no tabuk kiphilwi rohordi, hai khe chwng Tipraland sanya hwnwi chwng saka takhuk tei bukhuk song. Abo jodi khlai mani ya hwnkha hwnkhe, immediate Tripura rajyo o ADC area no Bharat ni Songbidan ni article number 2 and 3 ni mutabek o alada rajyo khlai rwsidi. Abono chwng tini Delhi minister ni thani o thangwi samani bisingo borok chwngno sabo jora kisa nasingdi. Jammu Kashmir Ladakh no twiwi tabuk je siddhanto nakha, Jammu Kashmir ni bagwi, Ladakh ni bagwi jodi Kendra Sarkar jodi ekok bhabe siddhanto nai mano hwnkha hwnkhe, Tripura rajyoni 12.5 lokho Tiprasani bagwi pother bikhari wngwi tongmani, ha sekjagwi tongmani, nijini bwrwi bwsa attachar khlaijagwi tongmani, aboni guarantee, aboni dai sabo nanai. Aphuru kokma saka norok, norokno chwng, norok wngkha chini bwsa, chwng norokno naikolwi tongo, norokni problem, norokni somosya, abono chwng rokha khaina bagwi chini responsibility.